supaya bagi kemaluan kepada satu pengajaran pada budak-budak lain. Rakyat telah mula hidup di sebuah negara yang terpulu-pulu. Orang Melayu akan terus tinggal dalam bodohnya kerana tidak mau belajar bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel ini. Gimana nih kabarnya kesempatan kali ini? Oke, buat teman-teman yang tonton video ini, mudah-mudahan kabarnya selalu sehat, kondisinya selalu sehat, dan selalu berbahagia. Amin, amin ya robbal alamin. Tetapi jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke, di kesempatan kali ini saya mau mereaksi sebuah video dengan judul Orang Melayu Tak Peduli Dengan Bahasa Melayu. Tentunya ini membahas persoalan bahasa di Malaysia. Memang persoalan bahasa di Malaysia hingga saat ini masih belum selesai. Bahasa Melayu sebagai bahasa resmi, bahasa nasional, alat pemersatu masyarakat di Malaysia, sampai hari ini permasalahannya pun belum selesai. Oke, seperti apa ulasan dari video ini? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Orang Melayu akan terus tinggal dalam bodohnya kerana tidak mau belajar bahasa sendiri. Teori Profesor Teo Kok Siong tentang bangsa Melayu yang mesti disangkal. Apabila seorang profesor mengemukakan teori, ia perlu dibuktikan kebenarannya. Tetapi kali ini Profesor Dr. Teo Kok Siong memberi teori tetapi dia berharap teori itu salah dan orang ramai membantahnya. Profesor Dr. Teo Kok Siong mengemukakan teori tentang bangsa Melayu. Menurutnya, Orang Cina Malaysia adalah kelompok etno bahasa. Lihat bagaimana mereka mempertahankan bahasa Cina itu melalui pendidikan Cina dengan izin, overprotected. Padahal mereka tak perlu pun mempertahankan bahasa Cina sedemikian rupa kerana bahasa Cina akan berkembang maju dilindungi oleh tanah watannya, China, Hong Kong, Taiwan dan juga Singapura lah sebagainya. Tak perlu pun orang Cina Malaysia bermati-matian over protect the Chinese language, tetapi mereka melakukannya. Saya kira itu ia tanggungjawab etnik lah. Hari ini 170 tahun kemudian keadaannya masih sama. Orang Melayu sebahagian besarnya tak cakna terhadap bahasa Melayu. Yang pejuang ni boleh bilang dengan jari lah. Jadi itu teori saya. Orang Melayu bukan kelompok etno bahasa, tetapi orang Melayu ialah kelompok etno agama. Jangan usik agama mereka. Jangan. Bila dipertikaikan tentang Islam, kita tengok yang membantah itu, yang nak jadi barisan hadapan sampai nak bunuh. Dan kawan-kawan Melayu beritahu saya yang nak jadi barisan hadapan tu, dia puasa pun tak pernah cukup. Sembayang pun jarang-jarang. Tetapi hingga agamanya mereka sanggup berada di barisan hadapan. Tetapi untuk bahasa mereka sendiri ikut memperlekehkan bahasa mereka sendiri. Pernah saya tegur sekumpulan pengamal media ni pada satu ketika dahulu dalam rancangan realiti ni, kan kita nak perkenalkan seseorang peserta itu, maka kita kata lihat playback ini, kan, playback ini. Jadi saya pun kata takkan tak ada perkataan Melayu untuk playback. Dia kata ada pai belakang. Takkan itu maknanya. Maknanya mereka sanggup mempersendakan bahasa mereka sendiri dengan kata, oh, kalau kita guna playback dalam bahasa Melayu, kita akan guna ungkapan main belakang, kan, lucah, kan. Takkan itu yang akan mereka gunakan, tapi mereka sanggup memperlekehkan bahasa sendiri. Jadi saya kira teori saya itu
harus ditolak. Kalau teori saya itu benar, maka jahanamlah bahasa Melayu. Kalau teori saya salah, hidup bahasa Melayu. Jadi ramai orang tak suka tentang teori saya ini. Tapi itulah penjelasan yang saya boleh berikan tentang mengapa orang Melayu tak begitu hirau tentang bahasa mereka. Mereka tak peduli, kan? Dan itu telah dibuktikan melalui apa yang ditulis oleh Munshi Abdullah pada tahun 1850-an dalam dua karya beliau, Pelayaran Abdullah dan Hikayat Abdullah. Ditulis di situ, orang Melayu akan terus tinggal dalam bodoh kerana tidak mau belajar bahasa sendiri. Belajar di situ ambil tahu. Jadi saya kira sikap itu penting. Kita perlu ubah sikap, dan sikap itu ada kaitan dengan teori saya. Tolak teori saya, dan saya sukalah kalau teori saya itu salah. Terima kasih kerana Oke teman-teman ya, demikian sebuah video yang menarik. Dengan melihat video ini, kita tahu bagaimana permasalahan bahasa Melayu sebagai bahasa resmi, bahasa nasional di sana. Di tengah gencarnya Malaysia ingin mengangkat memartabatkan bahasa sebagai alat persatuan perpaduan di sana dan juga ingin mengantar-bangsakan. Tetapi sangat miris banget ketika kita mendengar video-video pembahasan tentang bahasa di Malaysia dengan segala permasalahannya. Dan wajarlah ketika kita orang Indonesia bisa mengatakan kalau bahasa Melayu dengan segala permasalahannya, bagaimana mau diantar-bangsakan, diangkat ke ranah yang lebih luas, ke ranah internasional, sementara Malaysia sendiri masih menghadapi persoalan bahasa sebagai alat perpaduan, alat persatuan bagi masyarakat di sana. Oke teman-teman ya, demikian persoalan bahasa yang disinggung dalam video yang sehari kali ini. Menurut teman-teman gimana? Silakan teman-teman bisa berkomentar. Terima kasih. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.